Apay kasla adda problemam? Apay kasla haannak nga panpansinen? Ibagam met, a. Sika gamin, nagmadi ti aramidmo. Di bali, baket. Ta amin nga madmadi nga aramidko, balbaliwak, agsingsingpetak. Dagiti aramidko idi nga agbabai, aginom, baan baket talaga nga balbaliwak diay, promise ko. Promise ko kenka tapno sumayaat ti pinabiagta. Ay, nagsayaaten met, lakay. Ay, wen a met a, baket. Lakay, adda met ti ibagak. Diay. I-promise ko met nga inton sumaruno nga agsikogak, isiguradok met nga sikanto ti maging amana. Bakla, gumatangak man iti boots. Ay! Yung bota, andito, oh. Oh. Ito. Ay, ito, oh. Bota. Oh. Ni, butas man sa mga boots. Ay! Hindi butas ito, oh. Bago. Walang butas. Ti kayatko nga sawen, boots, di pangporma ket butas daytoy, butas. Walang butas ito. Ikaw naman. Bago, oh. Tignan mo, oh. Butas ngarud daytoy, haan nga diay boots. Naku naman si Kuya, pilosopo. Walang butas ito, bago. Ay, Maria Jose, daytoy nga bakla. Oh, kukunin mo, hindi. Ammo nga ipapili ta butas dayta. Ti birbirok, boots. Unay daytoy bakla. Ano ka ba? Walang butas ito, bago pa ito. Isu la nga isu ti sungsungbana. Pati butas ngarud dayta. Walang butas ito, lokaret. Go! Ano ba yan? Bakit kaya sinabing butas? Wala namang butas. Bago pa ito. Sira ulo siguro yun. Lokaret. Diyos ko.